Kita ke lantai atas, kita ke lantai 2. Lantai 2 ini ada space untuk ruangan. Ini balkon, bisa untuk ngopi-ngopi cantik. Di lantai 2 ini ada 2 kamar tidur. Ini salah satu kamarnya, di kamar keduanya. Ini untuk kamar utamanya. Ini kalau pagi keren banget guys. Itu langsung menghadap Gunung Cermai view-nya. Ini kamar utama. Kamar utama ini dilengkapi dengan balkon. Dan dilengkapi 1 kamar mandi di atasnya. Demikian review untuk tipe 72-nya. Dadah.